again. Kɛ ɣöö ci nɛy diaal ti ŋuan ni kɛn cikɛ yɔat kɛ telephone kä kukɛ insist ni kɛ go̱r kɛ jɛ dee information dee liŋ a kɛn kɛ duŋ kua̱rɛ. Ala kuäär Nathɛr kɛnɛ kuäär Wulaŋ. Ce̱tkɛ mi lar jɛ yɛ ɣöö ɣän thilɛ mi di̱i̱t ni bä lar yɛ thi̱n ɛ tämɛ gɔaa ni ɣöö duɔ̱ɔ̱r ba tharɛ ba kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn pɛn ɛ piny weni. Ba raan ba information mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ ba kulɛ ka̱m raar. Min go̱r ɣöö bä kulɛ lar yɛ kä jɛ ruac ɛmɛ ɣöö lar kɛ jɛ ci kuäär Nathɛr cɛ cop gua̱a̱th nan te di̱i̱ni tekɛ thi̱n. Kuäär Nathɛr kɛnɛ ni cop. Ram mi nan ci ka̱c raar mi ca kulɛ wä ŋa̱ däär ɔ. Ɛ dee Mbɔr. So ɛ kuäär Wulaŋ, kä kuäär Wulaŋ kan wänä puɔ̱nydɛ cɛ jɛn ɛ naath. Kɛ ruacni diaal kɔn latdɛ kä social media, my advice kä nɛy diaal kɔn ti liŋ. Kä nɛy diaal kɔn go̱r kɛ jɛ ɣöö dee ɛn forward dee bä raar kä dee na brief. Take information ti gɔw ti la thuɔ̱ɔ̱kiɛn ti liɛl nɛy ni kɛ. Kä advice dee ɣöö kɔn cuanɛ ni ka̱c nhial. Mëëni ti dan mëëni jɛ pal piny. A kɔn pɛn piny mi wee pɛn piny. Bakɛ yi nööŋ mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Kɛnɛ conclusion ni ca mat ni ti kɔn kula cap. Mi wa wä conclude kɛn bakɛ bä raar kä bakɛ yi bä lar mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ.